Temaşekar ezîz, şun şima xeyr û. Murat TV ra bername Zazakî ma hê huzur şima d. En yona bername, yona bername Zazakî ma hîna yona mewzû d ma emiş sohbet xwu kên. Meyman ma ûme hê tîya hazir yê. Ez vercû yin bid şinasnayîş. Muhammed Orman, ti xêr ûme. Xêr mond. Senîn, keyf hal tu senîn? Çok şükür, ewel elhamdülillah. Ehmed bira, Ehmed Çiçek, ti xêr ûme. Xêr mîyon de, hocam, şin tu xêr ib. Ti senîn, keyf hal tu ho? Ez teşekkür ederim. Ehmed bira, Allah razı, têzol inşallah. Yo, en meyman ma, misafir ma, Muhammed Orman, ma hema newe hê vînên îtya. Vercû ma yid xeber bid. Muhammed, ma qeyil tu bişinas, ti kum, ez tu şinasnen, feqet malum qismek temaşekar ma belya tu nişinasnen. Xwu bid şinasnayîş, Muhammed Orman kum o? Kerem bikir, mîkrofon o tu. Teşekkür ken Abdullah abi. Selamu aleyküm. Ez Pali ra, Xarpêt, yanî Xarpêt ra. Dewa mi nomê Alkat yona. Enkay Tirkî von Karasalkım köyü. Semên Zazakî ona, Zazakî ra zaf hes ken, aya ra şîîro Zazakî nusen. Wendiş mi ena Xarpêt Fırat Üniversitesi İlahiyat Fakültesi qedna, di ser bi qedna. Enkay xeftên mallayê ser. Wazenek e bibir yo malla. Çimo ser. Tu va nome dewê tu çina bî? Alkat yo. Halkat yo? Alkat yo. Alkat yo. Ha, kumca, kum heti? Nizdîya Nijaron. Nijaron. En het Karabegûn yo, nîyo het çi yo? Alacakaya. Ne, Xulamo yanî. Kiştay Xulamo. Belê, belê. Belê. Ti ome, ti va bismillah, ti ome bername ma, vercû ma tu ra yo şîîr biwaz. Şîîr mi zaf, semên Zazakî buen, semên Pali buen, semên dewê xwu buen, şima çina wazên? Semedê heskerdişî zon dadî, dadîyê ma Zazakî, îna yo şîîr tu esle, êr tu ma ayê buen, ay buen. Evet. Binisîr biqalkîr Zazakî. Ma şîîro Zazakî yo vun, mevajîr şar se vun. Heme kes yona çî vun, bivajîr Homa se vun. Zaf bigêr, zaf bigoşdar, zaf biduşmuş, zaf biçar. Binusîr biqalkîr Zazakî, in vernê biwenîr şîîr min Zazakî. Ma zi estî, şima zi estî, zon xu qal bik, ti zi estî. Efendim. Çimo ser. Çimo ser. Evet. Teşekkür ederim. Ne, ena şîîr Tirkî ser iz ona nust, şima wazen, Tirkî wenen yanî, Tirkî ey. O, zaf weş ben. Kerem bikir. Zazaca yaz ve konuş. Biz Zazaca şiirler söyleriz. Demeyin başkaları ne söylerler. Herkes başka bir şey söyler. Sen de ki, Allah ne söyler? Çok gez, çok dinle, çok düşün, çok dolaş. İlk önce Zazaca oku, çok düşün, ilk önce Zazaca oku, Sonra Zazaca yaz ve konuş. Biz de varız, siz de varsınız. Dilini konuş, sen de varsın. Evet, bu da Türkçesiydi. Homa saet weş bi tu. Şîîr tu ma gueştarî ke. Şîîr tu wendî, feqet mi tu ra gueştarî nikerdî. En bername ma hemiz ez îstîfade kena, gueştarî ken. Şima kîye d Zazakî, kê xwu d Zazakî qal kenî, yo Tirkî qal kenî? Ehmed bira, Muhammed. Ona yo garip yo hal est. Ma may pî xwu d ma Zazakî qal ken. Ma birayon, wayon xwu ona ma arê xwu d Tirkî qal ken. Yo yo kelîma z ona ma Zazakî von. Şu, be, işte lez bik, yani yo yo kelîme ma Zazakî qal ken. Ama genel olarak ma birayon mond ma Zazakî qal nêken maalesef. Belê. Înşallah têra pê ma, yanî mîsal yê Tirkî va, birê tu Tirkî va, ti Zazakî vaj, yo mude bine çî ben, bence yînî zî înşallah faydê tu virazên. Her kes min aîlê xwu de en zon xwu bicuyîn, zon cuyen, yanî ma îtya enê gi en gure de hîşar ê, qey zon yin bimono, vîn nêbo. Ma bînatê xwu de, kê xwu de, min havalû xwu de, komik ma hê şinî, çarşu de, qehwe de, ma bînatê xwu de Zazakî qal kerd, ek qal kerd, en zon ma dewam ken. Ek ma qal nikese, ben vîn şin. Ay ra ma binena gereka dîqet bik. Ma enî ser vindir. Ehmed bira, Ehmed bira, Ehmed bira. Xeyê, ha. Ehmed bira, têna xêr ûme, telefon tu rîyên, tu fînên. Xêr mîyûn de. Sabotaj est. Sabotaj est. Sabotaj est. Aynen, aynı doğru. Ey, otur doğru hocam. Ehmed bira, şîîr çî o, kitabî Deza Sarê omo ho tu het, ez ta nomeya vîr tu ra bîyir. Înşallah ma ome ma o kitab îz tu ra gên. Wellahî tu bîyir hol, in umazik ma gueşterî ke, yanî yo kitab 10 qayt yo, 15 qayt yo, 20 qayt yo, zaf 10 qaytun, 20 qayt değerî için ama xebat ser bena, xebata gird bena, na xebat qîmetlî ya. Semê zûn ma bîya, yanî ez qeylo pêro umaz her yo, ino umaz ma, ya yî kên ma yo bîn sanaştên semê zûn Zazakî ma pîya xebat ke. Hatta iki en nişko yo bireş ez binê pê qehrîyo. Ez qeyl umaz ma. Ne, ne, reşyen, yanî yo kitab ma hema 15 qayt yo. Ma hema dest pê niko, ez o ruej ez ome Çolîg, mi eşnawit ho Nîhat Bey, Nîhat Çağlayan ti şinasnên. Nîhat, ma pîya melimtî kerda, Darênî ra, Muradû ra. Mi eşnawit, ez ina mijdînî bişen, Nîhat Bey şîîr mi ho virazen, nîmo. Belê. Belê. Ehmed Birêr hûn telefon ome. Herhalde telefon yen, telefon çî yen. Ez mi va, Nîhat Çir, Çağlayan. Belê, belê. Çağlayan zanê Çir, şîîr mi ho redakte ken. Gore yo haşm, haşm nîm înşallah qedîyen, kitab mîz vece. Ez Yalnız sok redakte ke, sok redakte ke, bimuejmiz, yanî ma beşk bu. En redaktasyon binê, ma beşk bun. Yanî guerê lehçê ma ra redakte bikir se hol ben. Binê ina hema tay haval redakte ken ma nişkên bun. Ya binê munen Kurmonckî ya munen enê Dersim, ma nişkên enê Çolîg ma nişkên bun. O heta, o sebeb ra. Nîhat Bey, haval min o, ma pîya melimtî kerdi, çî di, Walî Güner Orbayî, la. O yen ara sıra Darênî dîna ma yo bîno vînên. Ela ti hîn te qal bikir, vaj îna viraz hol viraz, te qal bikir. Goş, ez nina ez çoyre çare çoyre çik vuna vuna. Evîn ez tavsiye ken, ez çî tavsiye mi est, ısrar mi çin yo. Tabii, aynen, aynen. Çünkü ez hol nêozun. Yani en zun Zazakî kum vaj ez zun zira. Hama alfabe ma, hama nirunişta, hama gramer ma niruniştu, 1500 ser, 2000 yo en zon ninisyo. Ma hama hê newe ra temel ra, hama newe ma hê zon xwu keşif kên. Yani ma têna nîye, dünya, alim dünya hama heta inkê nêozunên îna Zazakî yo zon est. Yani tayin vatîyen Kurmancî yo, tayin vatîyen Farisî yo, tayin vatîyen Tirkî yo, enqede çoy nêozunên, in pê ra hama pê hesîye ki, ha enqede yo qom esto, zon yin esto, zon yin zê zon verîn o, hama newe pê hesîye, ma zî hama newe xwu hesîye. Aye ra ma hama zon ma hama ho bulkî, bul. Hani qij bul şin ya. Hama ma hê bulkî zon, derheq zonî ma hama hê bulkî şî. Şin. Ehmed, aynı vate tu doğru. Tespît tu ez doğru. Ki en zon hezar serrik heto ke nînusîyo, hama vî nînusî demek en zon zaf zengîn, zanî. Ho dumarî xwaret ey ra vî nîbîyo. Nî yo zon normalde se serrit ben vîn. Zon zaf zengîn, zaf qîmetlî û binê her yê kêm ma vecê. Heta ma eşkên ine vaj, in babî pîrikûn ma, kemîye yin binê îtya bîya. Yê binêk ser bixebitîyen, ma zik yin xwu rê girot örnek, îkê ma xeylêk Ehmed bira, Ehmed bira, ene ti mevaj. Wa yona vaj, ti mevaj. Çira ti mevaj? La çê babîyûn pîrikû ma çê eşkê sarê xwu berzîk. Yin senîk sarê xwu ko berz do purye sarê yin şikit. Ko berz do purye şikit. Ko berz do purye şikit. Çê çim xwu kê a, çê eşkê sarê xwu berzîk nişkê bixeyb. He? Valla vatê şima doğru ya. O zulmik diyo. O zulmik babî û pîrikû ma diyo. Heta inkê. Eg ma bîn se, ma bina en welat terk kerdên şîn. Ma îtya nivinertên. Yin hîç olmazsa en welat xwu terk niko îtya mend. Zon xwu heta inkê qal ko ma rê ard, enî zî yo xizmet bî. Belê. Wella ez o vate tu ez doğru. Yani kemîye yin ma çend vîn se, raşta rehetê nî diya. Ma in wext ma in zamun îke hîna binêna rehetê esta, binêna ma sare kerd, na tu toyî. Kağıt, malot, kağıt, kalem çinê pêr binus. Kağıt, kalem çinê. Ez zon, yani ma rase ser. Kağıt, kalem çinê pê binus. Ege zerre yo kitab bidîn, yo kitab, wazen wa Tirkî, wazen Erebkî. Hama kitab bidîn, esker omên, tu bîye sual, bîye pers, tu berdîyen eştîyen, ezîyet kerdîyen, job kerdîyen, yani enê şima pê çimû xwu belkî nêdîyo, şima eşnawit, ma pê çimû xwu dîyo, yani ma sandiq sandiq kitabî, kitabî Qur'onî, kitab hedîsû ma girot çîkê, yani ma kê zerê sandiqû ma eşt bîn erd. A, 12 Eylül, 61 darbe, nêzon çina yek çina, her darbe vara ma felaket dî, vara kitab, ma ay kitabîk bî ma eşt bîn. Eg mêrik yo kitab yo satır yo şiir binuştê sarê şîn tê. Sarê şîn tê şîn. Enên ma gereka xo vîra nîyek. Wisar, Îbrahîm Bukan inkê yen, mi çî WhatsApp ra nişko dek, mi Messenger ra cîr erşawit link. Ina ared şima hûn, şima rê yo bena hol bûn, bena hol. Helbest bena hol. Yo deqa, yo deqa en çî temaşekaro ma mesaj nuşt, Îlhamî Çağrı Tekin. Merheba şima pêrinî rê, şewê şima pêrin weş bo, gelê embazûn delalûn. Cumalî Xoca, şûn şima xeyr bo, xeyr selamet. Me Süleyman Ertuğrul, selamun aleyküm, şûn şima xeyr bo. Gelê embazûn vat. Ve aleyküm selam. Şima xeyr selamet ome. Ma en bername têna, ma en hîrye çer tenî tîya nê, temaşekar ma zî tîya mesajûn nusên, taqîb kên. Ma pîyor pîya hê, dinya bîya qij inkê. Îtya ra, Ewropa ra, Amerîka ra ma pîyor eşkên in qede bî yo ca sohbet bik. Enî zî yo nîmet Homê yo, hemd qey Allay. Kerem bikir, Muhammed. Teşekkür ken. Bena hol. Şew bena roj. Kard bena têj. Çer nono poj. Ton mend vîjena roj. Îte ra pey bena hol. Deston xu hene bik. Vêr bêr xu ponk bik. Kincon xu newo payk. Xalîya sur rak. Siba bena hol. Wers pay çi roşên? Êr Erefat siba roşon. Çerçî kinco roşon. Pali ra erjo don, inkay bena hol. Dinya fanî ya nibena hol. Heg roj bena kihon. Ma hewaley Homa kên, ya dinyad bena hol. Zimoston serd, emnon germ. Nizon bihî, nizon bierm. Ne heya zon, ne berm. Ne heya zon, ne şerm. Siba nêbêr bena hol. Perdon penşon xu ak. Solon rindo payk. Vîj meydonid kayk. Ti hol ib, yez bena hol. Evet, bu kadar. Saet weş. Süleyman Ertuğrul îtya di mesaj eşrawita, vun Abdullah hocam, ez ha Darênîd, inkê ez yena uca, cê tu darbe virazena vun. Kekê Süleyman, ma nitersên. Dew 33 dew Sîwûn hê pê paştê ma. Ma nitersên, etûr wazên etûr cad konum berz, cê xu telefon ra berşa bîye. Paliz o pê paştê ma, bo Palawicî zo îtya. Nîyo Muhammed Bey, ti paştê ma vejîn. Mîyalon iz pê Sîwûn tepişt se tamam. Mesele ma qedîya. Ez kekê Süleyman yî roşen, ez o ver ya da xeberê tu wa bi. Îna mek ya, ver binê biters. Ya ez ke îna vun, siba yen diku ez tik têna uca, yûrê mi ken sîya. Ez la, Allah aqil do, ez key ki ben ez ver te, tê Darênî ti nişkên biyêr siba. Ey ser ez Süleyman Hoca ê min o, ez ver yen. Peki, peki. Ti rojêk yên Darênî. Süleyman Hoca, ez zaf hes ken, vengê zaf weş, ona zaf goşderen yê. Çimû ser. Ahmet bira, ma tu ra şiîr goşdarî kên. Sarî çimû ser, Mala Mihemed şiîrê yî weş î ve yê rî teşekur ken. Ez şimar, ez welat û ez welat yo şiîr mes ez ey bûn. Kerem bikir. Roşnayê xeyalûn mi d, serbestê tim ha hûn mi d. Dêrê yê ha sêr zûnî mi d, ez welat û ez welat û. Ez mîyûn dikûn d yo dew o, ez tîca aşmi d yo şew o, ez bezrê xêlî yo cew o, ez welat û ez welat û. Ez welat çem o, ez berza yo lem o. Ez ver çemî di yo gem o, ez welat o, ez welat o. Ez azmûn di aşm astaro, gêrm umrûnîk wenîk daro, ez ser kuê berzî di yo waro, ez welat o, ez welat o. Ez qicûn vizîyêro, ez êro, ez fêk xuêrt kênûn yew dêro, ez welat o, ez welat o. Ez hawê sûr kûm berzûn, derd mi nîqedîyên pey derzûn, ez dej derd, ez dej zerrê xwu ûn zûn, ez welat o, ez welat o. Ez ser guelûn, ez yo cemed, ez helyenû xeyalûn xwu d, serbestê çî mi tim ho tued, ez welat o. Homa saet weş. Teşekkür ederim, spas. Eyvallah, sağ olasın. Îlhamî bira vûn se. Îlhamî zaf gird nuşt, o pê herfo girdo nusen tim. O biney zî ken derg, o rî ma qefelna. Biney kilm binuşte ma. Kuek zon ma vûn Zazu zaf ho xwerid. Lakin kaliko, pîriko, babîyo zaf ezîyet dîyo. Ay ra nişkey binus, înşallah êra tepê zaf bena hol. Şima en helbest Zazo, ma en sîyasetçî Zazon dest da yo bîno se, nuştew Zazon îz ûmê pêr ma se en zon hîn nimiren înşallah von. Ena ma hem dua, hem îz temennî, hem îz tawsîye ma qebul kên. Îbrahîm Bukan. Merhaba şima, şun şima xêr ib. Ti xêr ome. Şun tu xêr ib, ti xêr ome başkan. Mar hemiz ayik temaşê ma kir, ma pîyorine silum kên. Şima xêr ome, xêr ome. Muhammed bira, ti Îbrahîm Bukan şinasnên? Maalesef ez nisinasnen. Aha. Îbrahîm, Nomeyê zaf eşnawit ama ez nisinasnen yanî. Ma kurne dinya re. Îbrahîm Bukan, ti kum yê? Senî eşnawit se otir o. Yani. Vallahi Bukan soy ismi, ona Zaza'yı, araştırmayı Zaza'yı, ona zaf karşılaşmış bir. Îbrahîm Bukan, dernegê Zun Zazakî û Tarîx Zazakî ser yo dernegê ma esta Çolîg id. Sermîyon derneg o, başkun derneg o. Allah razı olsun. Pîyorê xebatê Çolîg ha bin mayet yid Çolîg id xebtîyen. Kitabî estî, ferhengî, sözlükî esto, hîkaye, kitab, hîkaye. Yanî, nome, hîn çend heb kitab nuşt, ez nişken bo mar. Yî tay kitab. Maşallah. Allah bereket. Ega ti vaj, ti pers ti vaj, ti kum kitab tez, wiz nişken bo mar. Tay kitabî hîn yi dest nimên, gêren nişken vîn. Xebatê zaf a. Homa saet weş bid ci. Îbrahîm Bukan, ti hazir ome, hazir ome. Emser serê 2021 ha qedîyena. Taymen. Îna mîjdone yo xebate ke îna alaqe ma pîyorun kena, enqede yo mîjdon ti eşken bid ma? Yanî mîjdonê newî ma eşken ine vaj, yanî 21 Sibat par ma kerdib gerçi. Emser iz honc eynî ma wazên bikin, ma wazên îna yo geleneksel yo edet viraz. Yanî zon dadîyon dinya ser, honc ma yo Ehmedê Xasî nomê yi ra ma yo şîrave virazên. Keverkê şîrave yi virazên. Û înşallah emser daha hol gerena ra. Binêz daha ziyad iz înson zî înşallah kuem de. Mesela ma zî ki Îbrahîm Bey. Şîrune çina ya? Kelîme şîrune tu şuxulnê, şîrune çina ya? Şîrune şîîr aslında vatişa weş. Otir yena vatiş. Yanî yena xuyî. Ya şîr şîrave ra nomê xu gena, qala weş, qala şîrin. Yanî nîyo şîr tirkî zî nîya yanî. Yo qalê tirkî nîya. Ya muhtemel ya uca ra nomê xu gena ya daha dûr ra gena. Ma tirkî zî vajayê, yanî dünya, 21 Şubat Dünya Dil Günü münasebetiyle geçen sene biz yine yaptık yani. Ahmed-i Xasî anısına bir şiir yarışması yaptık. Bu sene de inşallah aynı şeyi düzenleyeceğiz. Yakında onun şeylerini de ilan edeceğiz. Yani yarın zaten derneğimizin bir toplantısı var, kararını alacağız. Bunu sayfamızda da ilan edeceğiz. Burada da sizin aracılığınızla. Başkan, bende bir sor, yo vatê mi zî est, par şima viraşt, ez vêr şima de ya pey nîhesîyo, şima Demek hol reklam nîkerd. Ez îna ver. Belka. Daha doğrusu mi eşnawit ama kum ruej ben, çi qeyde men, mi va herhalde şima xeber şawên in şîrûnir. Ez dinî kotu behcî pê hesîyo, benêzîk zuer min a şi. Emser çi qeyde ben, çi qeyde ma xeberê ma bena, ma kumcad kuêndi, ma kumcad qeyd xwu virazên. Ti ey mer binê îna akir, in û ma zî ma miletê ma gueşterî kenê yi bizûn, in şîrûnî, şîr nusên wa xeberê yin bîb çi qeyde kuêndi. Ti mer binê ina mesela akir ma gueşterî bik. Yanî şîr ma wazen ki şexis xwu, kumik xwu nuşt, yanî gerek xwu bid, nomê xwu ra bid. Ma vac aw şiyo rehmet, qijî eşkê nomê yi ra bişo. O nomê xwu, nomê eser xwu binus, xwu dest ra z eşkên teslîm kumkarê zon Çolîg bikir. O yo z eşkên sayfon ma di bişaw. Sayfê ma z Wisar dergisi @hotmail.com esta, wisardergisi@gmail.com esta. Eşkên uca ra z bişaw, eşkên ma vaj inik azê may, kumkarê Çolîgê mesela Abdullah Hoca, nomê ma ra z, eşkên mail ma ra z bişaw. Kum cerek bişaw, uca ma on pîyeser, uca ma non ri. O ma vaj diyarê ma ikê ra başli ben, imiş îşte ma diyar kerd, siwa ma qerar yi gên. Hetan 21 Sibat. Yanî ver yo hefte ma vate yo hefte 10 ruej ver yi. Gere ma dest di. Çunkî komîsyon ma non ru yo komîsyon unîyena ê şew. Gore yo hefte yine di monena. Yo unîyen ci de değerlendirme xwu virazên. Îşte yo kategorî ti ser virazên. Kum kuma kategorî ti senî gên xwu dest. O qerar aştı aya komîsyon, marîfet yin ser virazyena. Ino, înşallah emsal şima zî kuên de, ma wazên xeylêk însiz wa dekwir. O mesela ma vaj inik kot derece, in şirewo aynı zaman ma dergî Wisar rid ma diyar kên. Uca diz ma vejê. Sermon İbrahim Bukan. Ti müsaade tu est, ez yo derim, ene Tirkî z îlon bik. Tirkî z ez îlon bik. Değerli izleyicilerimiz, Bingöl Dil, Kültür ve Tarih Derneği geçen yıl başlattığı geleneksel Molla Ahmet Hasi şiir yarışmasının ikincisini bu yılda yapacak. Her türden şiirlerinizi, Zazaca şiirlerinizi bekliyoruz. Maksat şiirde birinci, ikinci çıkmak değil, Ahmet-i Hasi, yani ilk yazılı eser bırakan Molla Ahmet-i Hasi'nin ismini yaşatmak adına böyle bir etkinlik yapıyoruz. Bu şiirlerinizi Bingöl'deyseniz bizzati Bingöl Dil Kültür Tarih Derneği'ne getirerek teslim edebilirsiniz. Veyahut çeşitli iletişim araçlarıyla, bugün artık bu mümkün, WhatsApp'tan da gönderebilirsiniz. Messenger'dan da veya Gmail'den de, yani e-mail adresinden ulaştırabildiğiniz gibi ulaştırabilirsiniz. Geçen yıl Zazaca'nın konuşulduğu bölgelerin hemen hemen Diyarbakır'dan, Palu tarafından, Dersim tarafından, Bingöl tarafından, yani birçok yerden gelen şiirler arasından yedi tane şiir seçmiştik. Bu yarışmada birinci gelenlerden birisi de şimdi yanımızdadır. Muhammed Orman da, değil mi? Plaketini göndermiştik sana. Evet, evet. Burada. Sertifikam burada. Evet. Tebrik ediyoruz. Bir gösterir misin böyle? Bir gösterir misin? Var mı yanında? Yani bir dakikalık bir yerden almam lazım yani. Ya al gel bir göster bir. Tamam. Getir göster bakalım. Tamam. Bir de yanımızda, hemen dibimizde haberi olmayıp da katılamayan bir kardeşimiz de var. Mağdur Ahmet Çiçek Bey kardeşimiz de var. Evet, espri bir tarafa, bu yarışmaya bütün kardeşlerimizin yoğun bir şekilde katılmasını diliyoruz. Maksat yarışmada birinci, ikinci, üçüncü veyahut değerlendirmeye alınmak, alınmamak değil. Gerçekten Zaza dili açısından bir mihenk taşı olan Molla Ahmed-i Hasi'nin hatırasını yaşatmaktır amacımız. Bir de genç şairlerimizi, gençlerimizi, çocuklarımızı şiire, edebiyata, dilimize teşvik etmek amacımızdır. Bu açıklamadan sonra biz kendi kanalımıza geçelim, Zazaca'ya geçiyoruz. İsmail Baytemur, birê mi, înşallah ma şîîr tu îz, ti ma rî îz, ti ma rî şîîr erşawenî înşallah. Ez bun mesajı uca ra pê ez hîna çî ken, pês xwu çî ken. Mehmet Hadi Eker, biraw delal ercîyaye, vat hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar, kıymetli hocam ve değerli katılımcılar. Xeyr ome, sarî çimî ser ome. İlhami Çağrı Tekin, en bername ma ko vila, ma cir teşekkür kên. Ahmet Barış Duran, şewê şima mubarek bo, şima min gêrandib, ara sıra Zazakî şîîr merdim pê kêfweş ben von, sarî çimû ser. İsmail Baytemur, şewê şima xeyr bo. Belê. Ma mesaj îz wend. Derheq şîîr, en têvernayîş şîîr. Têvernayîş yanî yarışma, ma eşkên vaj, tira vaj têvernayîş. Derheq têvernayîşî de Ehmed bira ti von se? Ma tîz fêk tu ra, fêk tu ra ma qeyl îlon bikir. Ahmet Çiçek. Hem, ez telefon dir rîye romez, program ra ez koto, veng îz bîrya, qusur mewnî, mi fehm nîke ti va simala. En têvernayîş şîîr, yanî têvernayîş, ma yarışma rî vun têvernayîş. Têvernayîş şîîr ser, şîîr, xatirê Ehmed Xasî, Mala Ehmed Xasî ser. Ez qeyla fêk tu ra îlon, yanî teşwîq, teşwîq, bab teşwîq ra ti îlon bikir, ti teşwîq bikir, yo çend kelîme ma tu ra bieşnaw. Tabî. Ke zon, xebatê zon Zazakî, yanî kumi bik, ti zaf değer dûn ci, qîmet dûn ci, ez ik inê qîmet dûn ci, has ken. Ponc ten bîyer yo ca, hînya ben qîmetlî, hînya ben zengî, hînya ben weş. En wexto tîvernayîşî de werte reqabet ben. Wexto reqabet bise, kum destîya çinê este, o çî ho rinon verî non ri. Er rinê ra, tabî ma pîyorê yî fayde vînê. Û şima z oca onîyên ci, şîîr yî zaf rind, zaf hol, zaf qîmetlî û zaf xwero, zaf zengîne hetê. Ma pîyorê yî ey kên yo, ma ê mêrikî rî çapû kên, ma tebrik kên. Oca şîîr mi ey vernî de ey yo qîmet nîyo. Kumî yo şîîr semê zûn Zazakî ya hînya rind, hînya xwere, hînya manelî nişt bi. Ew qîmetlî yo. Û zaten ma zî ke gêrên ey ser îna şima en şaîrûn ma, en nuştekerûn ma yo zaf hol, zaf weş, epê ben kêfweş. Ez şima rî teşekur ken, şima êna yo xebat bikir. Muhammed Orman, derheqê enî de ti çend kelîme ma tu ra bieşnaw. Wulay, pey şîîr xuna dekut, nomê şîîr miz Îta Çaw, dal çî, ene xura şima erşawit me unan. Ne çî, belgey çî, birincilik belgesi, yani ez bî yowin, wulay, ene zaf teşwîq kun, milet ona şîîr binusa, hem ona Zazakî çî nuşte zaf ton. Maalesef çî nuşte zaf ton, aye ra Zazakî bena vîn, pey nuştişa ma şên ena zon, ona, ene vînbeyîş ra ma biqedên. Heme kesir ona xwu denemiş kerdiş ra çî nibin, bunusir, miz vaqetîn nişên bunus, mi ona nust, mi wend, embazon xwu wend en vernî, va zaf, ti zaf weş nuşt. Ma nazar ke, ma Muhammed nazar ke, cad kot. Cir telefon. Mala kot wele. Baz yo nuşti bikir hama bîye. La, la, la. Ti gere yo nuşte xwu ke dardî. Nuşte bîye desmij niben. Îna şima, ya mala xo ra desmecî est. Desmij, desmaj nîye, desmij. Wa Ehmed, ti hama nîyozin desmij çin o. Ti hama desmij sedaqo, ez zonî nî, desmij sedaqo nî mala. Oho, sedaqa çi? Ücret yo. O ücret nuştî yo. La tu win nuşteyna bedewa nusîyen. Ahmed îşte. Ahmed rîz ma yo nuşte bikir. Îbrahîm Beg. Buyur. Derheqê en çît, têvernayîş şîîr, şîrûnê zon, şîîr zazakî de emserîr. Eg başka yona çîti vûn se kerem bikir. Yanî siwa gerçî ma yên pîyeser. Ombaz ma eg vêrs, Ahmet Hoca eg zamunî esi wî zî eşken bîyor. Pîyaumyayîş siway ma derheq sêrnaw. Yanî sêrna ma çi gure bik, ma sekir. Hem imser ma çi gure kerd yo mişore ay ma virazin. Hem iz sêrna ma çi bik, çi gure bik, ma çi gure bîr xwu ver. Derheq ay ser iz ma yo mişore ken. Ma vaj yo planlame sêrne virazîyeno. Ayra înson ma wazen eşken mar fikir xwu bişaw. Yanî eşken mar planê yi falan tayê esta se eşken mar ayîz bişaw. Yanî o heta zî eşken yo katkı bid, paştiyarî bid. O eg nizdîyê hê Çolîg se eşken Çolîg id bîyer. Kumkarê ma di runîşe ma pîya çewên hema sohbet ken. Hem iz derheq ay planlame ser ma pîya yo meşore ken. Çimo ser. Îlhamî o îtya, Îlhamî Çağrı Tekin ho îtya. Ma Îlhamî yo wezîfe bi ci ti qebul kên? Tabii, gerçi ma eşken ceza ci. Yanî îka nîyan ceza nê, wezîfe ma dun ci. 10 tenur, 10 tenur ben sponsor. 10 heb şîîrur ben sponsor. Awiz be. O yoz şîîr ma kumik, mesela ma vaj ver bîyor, komisyonit yo teqdîr vîn, yanî yo yin diyin hîrin bîyor se, înşallah guerê îmkon xwu ma çi dun yin, yanî ya belge ben ya onurlux ben, plaket ben. Guerê îmkon Îlhamî Beg ma çî dun. Wu ben sponsor hîn çendek de çî ke. Ay, o hîn ay şima bar kin, inê şima cir bar kin. Înşallah, înşallah. Ma îtera Enes îlon ke. Temaşe kin, ma Belê. Derheqê en çî, têvernayîş şîîr zazakî de, bu wazen hedîye, semedê hedîye en şaîr û ma eşken ben sponsor, kumik eşken wa sponsor bu, ma îtera Enes îlon ken wa xeberdar. Muhammed bira, ma qalê tu îna birîye, ti qalê xwu biqeyd. Embazon xwu ra von, kom şên ona zazakî binusir, nîşên hêna xwu denemişik, ene gure zaf rind yo gure, yanî semênd zazakî zaf hol yo xebata. Kom şên zaf rind yo xêr kin yanî. Zaf gird yo gure. Allah razı olsun. Çimo ser. Çimo ser. Çimo ser deneme, cerebnayîş. Eşken xwu bicereb. Be, Mi va ez pers, deneme, Zazakî ma vûn çina? Cerebnayîş. Cerebnayîş. Ha, xwu cerebnên, xwu bicereb. Belê. Kendini dene. Belê, ma zî vûn cerebnayîş. Ehmed bira, şima zî vûn cerebnayîş? Ê, ma cerebnayîş. Belê. Ma şaîrû xwu ra yona şîîr biwaz, uca ra pê Îbrahîm Beg yona mewzû est, ez ayî şima ra pers ken. Ene kewernayîş şîîr Zazakî ser ma qal ke, yona husus esto, ma aya dosya înşallah akir emiş. Ehmed bira, ma tu ra şîîr wazin. Sarî çimû ser, îtya semed welat ma wa mi yo şîîr nuşt, belkî in şîîrûn min vêrnû ra yo. Îtya dara nîkena vil, îtya sur nîbena gul. Yanî welat ma, yanî binê de xuertê ma, gençlê ma heto îkê ma çê serrehte dej qehr qotê gira ey ra ma bî pîl. Ey ser mi yo şîîr nuşt, ez ey şima barî. Kerem bikir. Îtya di dara nîkena vil. Îtya di sur nîbena gul. Îtya di adir nîkeno kil. Nîvîyeren îtya ruej nîvîyeren. Zerê mi ra dej ho vîyeren. Ço nîverden ti dêrd xwu vec. Nî kêne îtya minî nî lec. Îtya ra tim tim vîyeren dec. Nîvîyeren, zerrê mi ra dec ho vîyeren. Însûn îtyê ho nîwîyen. Însûn îtyê ho xwu di puyen. Şew tarîya ruec nîdîyen. Nîvîyeren îtya ruec nîvîyeren. Zerrê mi ra dec ho vîyeren. Îtya ço nîşken biwî êr. Îtya di şikî ti pîyorê zêr. Îtya di mar iz nîfînen vêr. Nîvîyeren îtya ruec nîvîyeren. Zerrê mi ra dec ho vîyeren. Ço mi sar nîkerd dest. Ço nîzûn ez îtya est. Nî cîrû îtya men nî duest. Nîvîyeren îtya ruec nîvîyeren. Zerrê mi ra dec ho vîyeren. Nî tayr îtya menî nî tur. Pîyorê yî îtya ra kotî dûr. Duest û cîrû kotî mi vîr. Nîvîyeren îtya ruec nîvîyeren. Zerrê mi ra dec ho vîyeren. Îtya dar nîgena buelî. Îtya di mîrçik nîvilazena halî. Îtya çerê nîqedîyena talî. Nîvîyeren îtya ruec nîvîyeren. Zerrê mi ra dec ho vîyeren. Kotî mi vîr kekî mi. Ha bermena tindêkê mi. Xeber nîkena fekî mi. Nîvîyeren îtya ruec nîvîyeren. Zerrê mi ra dec ho vîyeren. Zerrê mi ra dec ho vîyeren. Ena semed dej ya ma nuşt, semed welat ya ma nuşt. Teşekkür keno. Zaf weşî bi. Homa sihet weş bikir. Eyvallah. Muhammed Orman, o şîîrik tu erşawiti bi semedî têvernayîş. Ya ti ay şîîr vûn ya zî yona şîîr, ti în çin kum şîîr wazên ay vûn. Kerem bikir. Wazan, senên Pali yo şîîr nuşt, ay bûn. Kerem bikir. Ama şîîr zaf derg o, zaf derg. Îna vernî ra yo 10 beyt ti bûn se ma rê bes. En azından ma yo qit bûn, yanî yo kilm bûn. Belê. Semên ma tevernayîş ma arşewt ma aya bûn. Kerem bikir. Îta çaw? Yo zeman yo padîşah bin. Hem zaf alim û hem zaf zengîn. Hêt yêd defîney xezney pirî, elmas, yaqut, încî, altun, heme çî. Dêst yê ra heme gure yön. Çi emir ke hama lez bön. We sahîbû cemal û kemal û îhsan, hem xenî û hem zulcelal wel îkram. Waştik yo saray virazir, çina rind qîmetlî û dekur. Her cay ra biaysur îhtîşam, sey yo sarayo koşkü muhteşem. Yo saraya bê qusur ard ware, yo tenîr bonder kerd rehberê. Hedre kerd misafiror zîyafet, çîyêk ra xwu pey nida dekerd. Heme car dawet erşawit, misafiror yo qilawuz nawit. Dekerd misafiron mon saray, sêr bikir bonîr sîney neqişnay. Rehberîr da yo fermon, tede nustew edeb misafiron. Rehber misafiror mehlumê kerd, sekir çikir hînor bonder kerd. Helbet heme çî serbest nîw, qanûn nîzam heme çî bîw. Te gerek vatey rehber bikir, hem padîşah iz razî bikir. Zirar medîr malon koşkir, misafiro bîno rehetsiz mekir. Temsîl ma qedîya, ma bîyer heqîqet. Temsîl ma dekerd pir hîkmet. Îta de heta îta est, ona. Dewamê îta nîyo maalesef. Belê, Homa sihet weş bi tu, teşekkür kenî ma. Amîn, Allah razı olsun. Yanî her kes şîîr onen, çeçew mi ra nivon şîîr bun, ez xwu ver bun. Biger, dinya ra biger ders, mevaj ez zona hîna pers. Pê pers o pers, ti rasên Qers, persayîş id ma rê îlim est. Vizêr ez omeya dinya, mi va qey ena yo kay a. Ez bîya hîşar, ez bîya aya, îtya d ma rê yo îmtîhon esto. Ez holo het rinişta, xirawut rinişta wirişta. Îxanet dosto ez kişta, enî dîz ma rê tecrube esto. Mi şewiz dî, mi rueciz dî, tengûnayiz, hîrayiz dî, êrîz mi ra merg bîyo nizdî, ma rê peynî di en aqîbet esto. Mazlum vizêr êr bî zalim, zalim ma ser erzên çalim, ek ti vindir aqlî selîm, enî dîz ma rê yo îbret esto. Mi aşiq dî eşq id pêşêb, min yo adir eşq id vêşêb, tay meşuq iz qey eşq kişyêb, min en eşq id yo mîraz esto. Mi karwûn dî rar id mendîb, tay aspar îb, tay iz peyîb. Ecayîb rayûn min yin dîb, her karwûn yo rayûn esto. Mi zengîn iz, feqîr iz dî, pê mal mulk çoy nidî mirdî, her kes ra nîna cumyerdî, tay cumyerdûd cesaret esto. Mi zengîn dî vêşûn mendîb, zengînet saadet nidîb, feqîrê zerrê qelb yin dîb, min zengînûd zaf sefîl estî. Tay hê behr wonî di asnaw kên, tay iz çeng aw di xeniqîyên, tay iz pê ters lez ceniqîyên, tengûnayî di îmtîhon esto. Nî emnon mend, nî zimiston, nî bilbil mend, nî guliston. Bîyo xiraw en şariston, şariston id yo huzn esto. Feqîr ho von xwu şaş mekir, hem iz von gueşo xwu akir. Tim vatê pîlo xwu bikir, pîlo ra pîl yo Homa est, pîlo ra pîl yo Homa est, pîrû ra pîr yo Homa est. Belê. Zaf weş î, ena şîîrê to nî mala? Ê. Zaf weş î. Ez niyozun şîîr yona bonî, ez bîye şîîro xo ez niyozun bonî. Ez, mi va ez çend şîîro hevalû bonî, ez nişka bonî yanî. Ez 199, 100 ez ey xo woneno. Ê, ez çî niken, nişken bonî. Sermon Îbrahîm. Sermon zon, zegon Zazakî, tarîx Zazakî, Zazo. Ma tu ra yona pers ma esto. Malum, nizdî ra en ders vîjnayê, qey dersê Zazakî vîjnayîş nizdî ra tarîxî bi nizdî. Aşmê Subatî mektebûd qicî dersê vîjnayîş Zazakî vîjnên. Seçmeli ders tirkî vûn. Seçmeli ders Zazakî vîjnên. Derheq en nid ma sekir, yanî darênî mesela yo di mektebû di qicû vîjnê, feqet ay mektebû bînid nivîjnê. Ma persên mektebû ra vûn welî niwazên. Yanî welî pîyor Zazayê niwazên. Qicû xwu ra yanî ninusên. Tayîz ma persên welî ra vûn ma nusên mekteb qebul nikên. Bacê zî mîsal eka ti pers vûn aha ma dersê Zazakî nar re vûn ço tercîh nikên. Yanî ene se beno, emser ma se kiri, derheq en tavsiye tu çin o, kerem bikir. Yo deqa, yo deqa. Belê, enke veng bîye. Yo deqa. Yo deqa mi mîkrofon Tarîkên, hem ma sayfon xwu diyarikên, ripelon xwu, hem iz ma vaj in basınê Çolîgî di ma diyar kên. Ma vûn qijon xwu mutlaqa dersê Zazakî ser bivîjnî, wa zon dadîyê xwu bimiş, wa zon xwu bimiş. Û yo ver enê ma vûn kîyet Zazakî qal bikîn. Eke şima qijon xwu Zazakî qal nêkî, şima Zazakî nimisên û Zazakî bena vîn. In het ser zaf diyarêz est, zaf nuştêz est. Gerek nîken ma uca kur. Û derheq mektebû zî îna yo mesele yên esta. Wextono ki îdarê mektebû nûn ê vîjnayon Zazakî ca ci nêt se, qij nêşkên ayên bivîjn. Mesela ma vaj hîrê hew dersî uca vîjnên, nûn ri. Mesela ma vaj Erebkî nusên, Îngilîzkî nusên, ek Zazakî zî binuse, qij bêtê ê hîrê hemo derson ra yew vîjnên. Ama wextono Zazakî tede çin yeb se nişkên bivîjn. Cuwa ver zî ke Çolîgî zî ma çend hew mektebû şî, o trip Milli Eğitim Müdürlüğü ra zî ma o wext va, ma va îna bikin, yî zî va, o îdarê mekteb eger ay run se qij eşkên bivîjin, run nêse nişkên bivîjin. Yî zî o wext yo diyarî da, aslında basın. Ayê sere ombaz mesela ma vaj hê kumca nîzdê xwu d eşkên şêr o mekteb ra vaj. Îdarê ê mektebî ra vaj, Zazakî zî bêrzin bêntê ê vîjnayo. Wa Zazakî zî tede bi. Wextonê tede nêb se, eşkên Milli Eğitim Müdürü uca kumca se eşkên uca ra vaj. Vaj bo qij ma îna in zon dadîyê ma, ma wazen qij ma in zon ma bivîjn. Ama yin bêntê in zonu nîverdo. Seçmelîyê yin çin yo. Yanî vîjnayê yin in zon ma tede çin yo. Ayê ser eşkên vinir. Yanî 2014 id, 15 id, nîzdê 4-5 hezar te Çolîg id dersê Zazakî vîjnên, êr omo kot 2000, yanî tepîya omo. Gere ver bişên tepîya omo. Înson ma zî gere zon xwu ser yo eleqedarê yên bib gere vinir. Wextûnê nîvinir se nîben. Ombaz ma senî hê hol zon xwu ser vinên, şîrave nusên, yo zehmetê virazên, zamon xwu dûnên gure. Û în înson ma zî gere bimis înin dewon. In bib daha hol ben. Eşken ike enê vaj, Belkî ma îka şin, ma mektebun Çolîg ra zun, sadece mekteb Çolîg nê, ey Diyarbekir est, ey Urfa est, Riha est, ey Çolîg est, ey Dersim est, kum ca. Zaza est yo dewa se eşken dew şêrê melim xwu ra vaj, vîjnayê dersê Zazakî zî bêrzin yo. Ina seçenek ki wa qij ma tede bivîjn. Belê. Ehmed bira, ma tu ra ez derheq ene ders bi, dersê Zazakî, zun Zazakî vîjnayîşî çend kelîme ma tu ra ez bîyer. Başkan va doğrî vun, yanî hêver her çî ti kê xwu ra dest pê kir, başle kir. Ti kê xwu d, qicûn xwu d Zazakî xeber nîyed, û ti nîşkên çonê ra vej ti qê xeber nîdo, ya da ti nîşkên mekteb ra vej ti qê ders nîdo. En eğitim zaf gird kîye ra başlî ken. Hêver bazî ke ma goşdarî ken, îkê ma goşdarî ken, îkê ra pês ken. Her kes ra rica keno. Wa qicûn xwu Zazakî xeber bi. Çunkî yo însan pê yo zon yo însan, pê deh zonû deh însan, pê des zonû des însan. Zon zengînê mileton a. Zon pê milet, însan pê zon xwu xwu dun sanaştayîş, pê zon xwu xwu îfade ken. Zon tu çinî ya bise, ti nîşkên toy bikir. Zon dadî her çî ra ver pîrê zonû yen. Ê ser, yanî kum semed zon dadî xwu, kum zûg ben wa bibin, Kurmuncî, Tirkî, Erebî, Farsî, heq pîyorun o, ez qeyl pîyor û her zon de xwu vec, ama zon ma ho ben bî, mar farz, ma gun binêna dîqet bikir. Qij ma ho şin beşinci sınıf, yo roj mi va, baba mi va, baba mi Zazakî ders vîjnawa va, va melim yo deh çîz mi ra persê, va va ti zaf metîn, va mi va ez lec Ehmed Çiçek, va va Ehmed Çiçek, va mi va bay mi şiîr, şaîr, va va numey çinê, va va Ehmed Çiçek, va va wela sanaşnen û maz min o Facebook id. Yanî ez pê bî kêf weş, o qij zî yi xwu başlî kerd, hema xeberê mi çinî başlî kerd. Her kes binê in qijûn xwu ser bîn, yanî qij nîzon zû çinê yo, qij nîzon zon dadî çinê yo. Mez heto 20 ser, heto ma xwu nîsanaşna, mezik nîzonên zûn Zazakî çinê yo, milet pê zû yena merdo, zû şeref milet o, zû her çî milet o, zû çinî ya bise çik nîben. Ma in binê erê fehm kê, nû belkî ma cuwa ver yo û her ma bibên, ma ribetî, belkî ma ike hînya verî. Ê ser in vunla velî wa dadî babî qij pîyorê yi xîret bikir, wa qijûn xwu yi bêr bidî weniş. Çunkî qij nîzon vernîyê ya çinê est. Yanî milet çinê ya, zû çinê ya, hema qij, kumca yo wîyayîş kêf bisi, belkî kumca rehet qal bikirsi yer ew hol. Ê ser guro gird hêver kuen dadî û babî qijo wa qijûn xwu ser bîn ez îna vec. Belê. Muhammed bira, Muhammed bira, evet. Ma tu ra ez derheqê dersê zon Zazakî vîjnayîş derheq enî çend kelîme ma tu ra ez wazên. Wela mi z wayon xwu ra va, mi va mekteb id ona yo ders est, şima şên bivîjnir. Şî zomay mi şi mekteb, va ina, o incis yo ders ma nida vîjnayîş. Aye ra yê z nîşey bivîjnir. Wazen xwu ra, gerek kêşir muxtar ra vaj, ne kêşir müdür ra vaj, kê kom ra vaj, ina gure daha rehet bin. Şima enê çi bikir? Muxtar gerek müdür ra vaj, ne ma müdür ra vaj bin. Buyurun. Ma va müdür o idare mekteb eşken ayin run yanî. Oho însiyatîf yeno. Yanî ma vaj dewund yo me'lem xwu eşken têna berzê seçenego ser. Ama ma vaj mektebon pîlon de îdare mekteb est, o îdare mekteb ayin nûn ru. Seçenego nûn ru. Belê. Belê. Ma îke ra hîna ez tekrar bikir. Şima şken yo çin ez dîyarik. Belê. In halk eğitimûn ma d kurs Zazakî dîyê. Yanî ma însun xwu ra wazên, wa şêr kurs Zazakî ser qeyd viraz, wa şêr uca ê kursu vîn. Yanî mesela ki ey Çolîg id hem A1 hem A2 seviyesi esta, hem B1, B2 seviyesi zî başlı bî zê bûn. Yanî şêr uca hem ê kursu vîn, hem uca di yo talep virasa hol ben. Yo zî in mesela xelek me'lim ma mezun bî ya, û yin zî yo guri vecen, en azından yî zî eşkenê kursu bî. Belê. Ama tu min şima temas kerd, vercu ma gereka kê xwu di qal bikir, qicû xwu di qal bikir, fermê xwu di qal bikir, pîlê xwu di qal bikir. Cinî mêrdê xwu di, mêrde cinî xwu di, bira birê di, way birê di, dezû xwu di, emzû xwu di, xalzû xwu di, warzû xwu di, pîyorê cîrûnû xwu di, qehwe di, çarşu di, dikoni di, her ca ma gereka zonê xwu qal bikir. Enî ser ma gereka azamî zaf, zaf dîqet bikir. Maalesef, yanî ma pîyorine di, yanî en pîyor xetê ma nîyo. Yanî mêrik, mesela, misal sê mi, mi 20 ser mekteb id mi tirkî qal ko, 30 ser iz mi mekteb id tirkî ders daya. Zon ma, yanî zon ma xeripîyo, ma xwu vîra ko. Feqet tab enê ma gereka mucadele xwu bikir. Zon xwu ser vindir. Heta îmkon bi çend ra ma omey. Yanî Cenab-ı Haq zêdê barkî kî ra hesab nipersen. Guerek ma eşkê, guerek quwet ma bi, ma gereka xîret bikir. En xîret ra yew zî, en yew zî yo îmkon o, bes nîyo, feqet en îmkon ma gereka bişuxuln, en ders, seçmeli ders von. İlkokul, yani, şey, ortaokul, beşinci, altıncı, yedinci sınıfı, hatta sekizinci sınıfı. Çar serî yo. En sinifo de ma gereka zon xwu, qico xwu tercîh bikir. Belkî ma kîye de nişkî ser vindir, mekteb de malimi çî ken. En qij esen feqet epey yo îmkonêko ma gereka enî ser vindir. Yanî qico xwu ra ma vaj Zazakî tercîh bikir, ma şi, yanî welî gereka mekteb ra talep bik. Qey mekteb ma de zon Zazakî çinî yo? Qey filon mekteb de est îtya çinî yo? Qey şima ena ders tercîh nikerdo? Gereka welî persî. Ma zî înşallah, ez û Îbrahîm Beg ma mektebo zîyaret bikir, ma zî rîca bikir, wa mektebî zî kat bikir. Ma welî ra zî îtya de îlon kên, wa welî zî tercîh bikir. Înşallah dersê zon Zazakî ser tercîh kerdiş ser yo xebat gereka her kes bikir. Ama pê min û Îbrahîm Beg têna nîye, her kes yanî enî ma gueşdarî kenî, wa aqrabo xwu rê telefon bikî, wa vacî, wa konca cêkid runişt wa en mewzû biyarî. Şî mekteb, eg şîr mekteb qey qijo xwu, qey yona sobna zîyaret mektebo di vacî zon Zazakî tercîh bikên. Enî ser ma gereka qal bikir. Belê. Mala Abdullah, ez çî pers bikir, îtya, kerem bikir. Mesela biya, ti semed zûn Zazakî ya yo mekteb qicinek. Mesela îtya dernegê ver başkan yê, 20, 30, yanî oca biyo, en yo çend hem herf zaten kimyê ma esta. Mesela E harfî, Q, X, W, I, E, eynî zî ti binê ra miletî rê vec, en semed en konuya ti binê hakîm. Yanî ti ino dûrî bikî, ino xebat ti bik singî ben ti vûn faydeyê Hîna vaj, zaf. Hîna tekrar, hîna tekrar bik, mi tam fom nike. Mi vat, ina dernegê başkan yê de, Zaza Derneği. Ti oca yo îlan bi, ti vaj kumig wazen zûn Zazakî bimis, in serûn ma de, yanî in qicûn yê, 20 serr ra pê, kumig mereqî est, kumig qey zûn Zazakî bimis, Tu oca were aşm û nîm, di aşm, hefte dîrî derîn, tu yo ders be ma pîyorin. Înşallah. Kumca nusîyena, en hîrî çar punc herf zûn ma faqî nusîyen. Ey bimusî ez texmîn ken îkê ra pê, yanî pîyor tira yo fayde vînen, yo faydo. Ayê ser ma, ayê zimiston ma yo diyarî kên, ma ders dûn, der kumkarit. Zimiston. Belê. He. Çi, yalnız, tabî, ayê ma înşallah, îna yo program yo siba ma ayê kal ken înşallah. Siba ma mişore xwu, mişore ayî virazên înşallah. Tu, Ehmed bira, tu holîya ke ene vist ma vîre. Yanî, ma mesajû xwu zazakî binus. Aynen. Înternet mesela ma çî kên, ma yobînû r mesajû nusenî, ma mesajî rueşonî, mesajî cum'ê ma erşawenî. Yanî en zon Allay o, yanî tu tirkî ninuşt, tu zazakî nuştse yo guna çin yo enî rê. Yanî ez mala ya, ez şima ra vaj. Yanî ti mesajî xwu zazakî berşawse, tirkî nerşawse, enî di yo guna çin yo. Yanî, ço cehenim nişin. Hîrî serrî rueşonûn, em mi xeberê tu birnê mala, hîrî serrî rueşonûn, ez wexto mesaj şawen, ez zazakî von nusen. Serrê hîrîna, ez ti pêro rueşonûn zazakî, her serrî xwu guere ez yo şîîr qicik nusen, ez rueşîn milet otir bimarik keno. Belê. Bo îtya mesela, hawalo ma mesaj xwu nuştî. O Îbrahîm Îlhamî Çağtekin bu, ti ombaz kalikû, pîrikû ma o, mala Xasî ma tira razî, tira razî, Homay tira razî û ti zon ma zazakî ra meydan nuşt û ma pîyarinê rê bî yo kaynax. Bu, yanî o mesela Kekê Süleyman îtya nuşt, Îbrahîm Başkan, ti xeyr omê. Benuk ma îna, mesela ez nusen, ez nusen xetê mi esta, her kes. Ama wa binus, wa desin ra yo heb raşt tê bib, wa hunc wa zazakî binus. Yanî ti êr nusên nusên, xetê tu bî, ti vara kên rind, vara kên rind, en zon o qede yen meydon. Yanî eka mesela tirkî mîyerik yobînû r mesajû nusên pîyor raşt a. Wela her yo xeta tê esta, ti onî mîyerik unîversîte qedno, yanî anaokulî, sinifê verîn, sinifê di, çi mekteb, ortaokul, lîse, unîversîte ez wend, o jî Tirkîye ti onî cumle xeta tê est. Yanî beno ku ma cumle nusên tê xeta ez virazîyeno, çîz virazîyeno ama ma zon xwu gereka binusi, bone, zon xwu qal bikiri. Enê ser ma gereka xîret bikir. Mîsal, ma en bername sok viraşt, Ehmed bira tu vîr yen. 10 heb mesajû ra yo heb zazakî nuştîyen, ay bînû pîyorin tirkî nuştîyen. Hîrê çer ser vercû. Ma o qede ma dest ke pê. Êr bo ez onîyen hemen hemen mesaj ma pîyorê hîn zazakî nusên. Her kes musa. Enî zî o mekteb o. Kesinlikle. Aynen. Yalnız wexto ma en dest ke pê, ma wexto program viraşt, û ma zûn ma zan, tirkî xeber de, tirkî program viraşt, ya eno ma zî ma fehm nîkên. Mi ina roja peyîn ez va êrî zebûn, yanî eg şima qeyl ino zû, ci rê yo fayde bikirî se, tirkî kumok nîzon se wa gueşterî yek, ya zî wa gueşterî bikir, wa zî kumok zazakî nîzon, wa gueşterî yek, wa fehm yekir. Çunkî zûn zazakî yo bemî ya, tirkî ya vîngî bena, wa milet ma fehm bik, wa milet çinê tu fehm bik. Zûn to bemî, zûn xwu vac, semed zûn xwu xebat bikir, ti eşkên se zûn xwu bid milet musnayîş. Yanî wa otir ti bên faydalı ama ti yên tirkî qal kên wa zûn mi vînîya, îna yo dinya çin ya. Mi roja verîna hetû ke va, hunc ez o pênîyena xeberê xwu. Özellikle ez tu rê zaf teşekkür keno. Tu hetûna tu ra ome, roja verîna hetû ke tu in program viraşt, 190, 195, tu zazakî viraşt. Yanî milet tu ra fayde kerd, ma pîyorin fayde kerd. Zaf îz qîmetlî, zaf îz hol. In omazî ma gueşterî kên, inê kê ra pê zî program virazê. Semedê zon Zazakî eg xebê dun yo konu ercen wertisi. Wa kesinlikle nîvej ma Tirkî bik û omaz ma, ma fehm bikî. Kum zaten Tirkî pîyorê yi zun, bidî ci fehmkerdiş, wa semed eye xeber bikî. Hala bî mi nîva, ti yo mekteb kêna ma yên kumo qeyil si, qeyil û bimwîsi, oca wa ma fehm bikir, oca wa bimwîs. Eye ser ma pîyorê in programin xwu ma bik, ma Zazakî bikir, zaf zaf fayde yi ben. Îbrahîm Beg o îtya, kusur mewnci Îbrahîm Beg, ma zaf qal ke, gereka tu qal bikerdên, fakat zerrê ma decen, ay ra ma ina derd ma ome ma çîkê. Yanî mesela ti Zazakî ser program viraze. Abdullah Narin Zazakî ser program virazene, xwu ser vac. Eg Zazakî ser program virazeno, Tirkî qal ken se, wa çok kusur mewnci, Abdullah Narin o zûr ken. Yanî sextekarê ken, ama raşt nîya. Yanî misal, misal ez vun. Aynen, aynen yanî, o tiro. Mena zaf çîya va hûn ez vun. Kesinlikle. Munen çine, tu zunci, munen çine, mîyerik vun nimaj en qeda hol o, en qeda hol nimaj behs ken, behs be, o penî de tonî mîyerik nimaj nike. Ya en nimaj zaf hol ti qe nike. Misal. Yanî zun Zazakî ser, edebîyat o ti Zazakî bînatê xwu di qal nîyek, ti programê xwu Zazakî niviraşse, qusur mewnci, ti zûrker ê, ti sextekar ê, ti îstîsmar ken yanî. Yanî en qede pê kêkerdiş niben. Yanî en zon dadî bavî ma ser kêkerdiş niben, en qede sextekarî niben. Ama gereka gurê xwu di çî b, samîmî b, ciddî b yanî. Ina sextekarê, hînî, yanî komêk en qede ke, çî tira vacê vacê, yanî in çin o. Yanî ti 10 heb bername virazên, desin iz ti Tirkî virazên. Ya yo heb têna Zazakî virazên. Qe niben yo heb. Ez Zaza ya, Zaza ya, Zaza ya, Zaza ya, pê enê Zazakî ver nişina. Tu vaj şeker, şeker, şeker. Ti şeker heta xwu fek nîyêrd. Fek tu ben şîrin. En zon iz kî qal nîyek se en zon ver nişin. Pê edebîyat, pê çî zon ver nişin. Mi şima ard, şima xeber bid, ez a xeber dun. En gure zin qede bi. Îbrahîm Bey, kerem bikir. Ma saeto, ma yo saet şima ra suez girewtib, saeto 30 deqe hey vîyerên. Ma tu ra ina yo peynîyê qal ma biger. Kerem bikir. Yanî ombazon xwu ra ma inêz diyar bikir. Şêrin kum kard, kum azatê xwu virazên, xewatê ujêz dest bêrzin ci. Yanî yo pîyatîyê şima mutlaqa wa bi. Kumca ki şima hê nişên ru, şima eşkên uca zî yo kumkarê xwu runîn. Mesela êr ma vaj Çolîg id nizdîyê 400 hew kumkar est. Derheq meslego ser, derheq ma vaj sanato ser, derheq kar guro ser, ama yo Zazakî ser esta, zon zegun Zazakî ser yo kumkar esta. Û ma wazên înson ma wa uca cê xwu bîr. Wa hem zon xwîr, hem xwîr, hem wa ma vaj fikir iz bid uca ben. Hem wa bîr înson xwu bişinas. Enê ma eşkên vaj. Ene ca pê ma ombazon xwu r teşekur kên. Yê xizmet kên. Xizmet hol, yanî ço wextono ki zon xwu ra qefle ço ben vîn. Zaten pîl Türkez yo ço qaleyê esta ma kumkarê xwu dî uca kerda dard, ma vat înson wa bîyor biwon. Vun bîr yo merdim zon xwu kerd vîn se, şeref xwu, hesîyet xwu, her çî xwu ken vîn. Îno kerde xwu ken vîn. Wextono ki yo merdim în çî xwu kerd vîn, xwu ra nêhesbîyen. În wi xwu nîyo. O malzeme başka înson o, başka çî yo. Ay ra, yanî, Allay en zû do ma, ma zî gere wahar vej, ma cîr wahartî bik. O zon ma zî hol yo zon. Înşallah nizdî ra ma îmkû vîn se ma vejên. Uca mesela zîyarê ma est, ma vaj duayê ma est, bedduayê ma est, her çî, xeylek çî ma uca kerd uca. Yanî ombaz ma eşkên îna zegonê zêdî ser iz xewat bik. Mesela şima şî nizdîyê xwu, yo înson ma yo qala verîn va se ca di binusî. Wa vîn nîye. Şima eşkên xwu bunc pîyeser xwu iz kitab bik, şima eşkên mar bişaw, ma Wisar dergisi, yanî mecmuê Wisarî di zî ma eşkên vej. Ez eşken ine vaj, eg musade şima esse, ez yo qal ser ra ez eşken vej. Veng nîvejya. Belê, ma yê gueştarîyê tu kên. La şima derheq zon ser yo şîrave va, ma ez ina yo xîça qiçalek berz ver. Wayê mi gird nîya. Kerem bikir. Kerem bikir. Zono jîyon ser, ti esta gulêm, ti esta. Zerdo sînid, saro sînid, xîyalê çimid, tim o tim ti esta. Ti esta gulêm, ti esta. Vîryarê mid ti esta. Ti esta vilêm, ti esta. Berreq aşmid, germê eşqid, coşê zêrîd, tim o tim ti esta. Em şima vaj ehnek bes. Weşî. Şima pîyorin teşekkür ken, eyge ma temaşîst ken, ma yînir teşekkür ken. Eyvallah, hurmet ken. Bimunin weşîd. Ser çim ser. Ehmed bira, mîkrofon o tu. Hocam, ez ina, in umazê gê ma gueştarî kena, honê pîyorine silom hurmet keno. Qarşî eynid ez pêr zaf zaf teşekkür keno. Yanî ez o programî tuet diyenî. Me beşa 50 Belê, veng Ehmed şi, veng Ehmed şi. Vindir, binê vindir. Veng min birya, ez hone newe ra başlay. Kerem bikir, kerem bikir. Semed zun Zazakîya, yanî ti to nîpawê, ti yunun ko, yanî mîz ina yunun kerda, yanî semed zun Zazakîya ti qeyil yo xebat, ti qeyil yo çi bikir, ya hato îke vetin, ma Zazayî, ma hey yenî, îtya biyo zun ya, piyore yi kum gêrên menfaat, kum gêrên şan, kum gêrên şohret, kum gêrên vet ez yo program biraz mîzon vetî, 120 mi sîyer ke. Yo 120 hezar têzik ti sîyer bikir se. Wexto ti samî nîyê, wexto ti doğrî nîyê, wexto ti semed zûn xo nîyê se, yanî to fayde nîke. Yanî to yo, yanî yo fayde yi çin. Yanî ez ene vej, mesela yo semê Zazakîya Palid, yo semê Zazakîya Diyarbekir, Xerpêt, kum ca yo semê Zazakîya xebat bikir se, ti yo çila têvîn, yo roşnayî têvîn, ti şin tede diyalog kurmiş kên, ti şin o Zazakîye yera, ti şin o şîîr yera, ê derûn yera, yanî ti cê çi misên, ti değer dûn ci, ê ser ez pê teşekkür keno. In ekranê tu ma îkewin cer pîser, ino ma semê to ma sanaşna. Mala Mehmed Eyerî silom hurmet keno. Yanî ez îke îna vej mala. Serê çimû ser. Allah tu ra razî. Eyvallah. Muhammed, mîkrofon o tu. Zaf teşekkür ken Ehmed bira ra, Îbrahîm bira ra, şima ra. Û ene program mi zaf faydeli bi. Mi zaf menfaet tê ra guret. Şîîron xwu wend. Allah şima ra razî b. Cay şima cennet b. Xebata şima zaf rind a. Şî Îbrahîm bira va, Îbrahîm Başkan va, şîîro dışında ona vatey verono falan, aynoz bunis. Semên aynoz ona YouTube id hem şîîron xwu wenen, hem iz ay qalû verono vênen, manayno von, hîno ser o yo di qalo von, istoniko çiken, may xwu ra, pî xwu ra istoniko hîno ra gên, YouTube id hêna aynoz çiken, deken video. Inkay milete inkay nîşêna buwena hînda. Wazenak ona sêr bika, veng bieşnawa, ona encis çî mi hes kena. Aye ra Ez şîîron xwu, vatey verona, istomako ona deken vîdeo, YouTube de çi ken. Ona şarun xwu erşawen. Ma teşekkür kên, ti sarê çimû ser ome. Ehmed bira, ti sarê çimû ser ome. Ma temaşakar xwu rê îtya ra teşekkür kên. Ma sîyer kên mesaj nuştî. Ma ti ra şeref gênî. En bernameyê ma zî îtya qedîyen. Ehmed bira, mi yo klîba peyîn viraşta, Çîr. Zekî, yo dengbêj ma Zekî est. Zekî. Mi gueşterî ke zaf weşî. Zarec. Mi jî, ez Zarec, mi klîbe diyina, ti zon ez in qede hevalon yo di klîb virazen, o uca ra pey ez hîn, evun hîn eni virazen. Semê çî, o êr mi telefon ke, in duayê ke, in duayê ke, ay duayê kabul im se tamam, gurê mi tamam. Ena dinya de, aya dinya de ze. Huma saet weş bi tu, emir derg bi tu. Tamam, şar mer, miletê mer semêd xebata zaf lazim. Raşta yo xebata, yanî tirkî vun profesyonel, zaf profesyonel, zaf rind, zaf weş. Yanî ancak o tür resin, ey ra hola texmîn şiyen ço viraz. Mi gueşterî ke dikon, mi va zo heta yo yorum iz binusem, zaman mi çinîyeb otir gerd, zaf tu hol viraştî bez. Pêrune teşekkür ken. Semed şîrun mi zaf xebatê tu bî, tu zaf şîîr mi ki klîb vireşt. Ey ser, ez zûn ti semed zûn Zazakî ya kum yo cad yo xebat bi tê verî wa çok têne. Eyvallah. Eyvallah. Ma pê Zarec en bername xwu qednên. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Şewê şima xeyr bo, kê şima awin bo, Homa selametê xeyr bid şima pîyor. Nêvat Zarecê gilî kona, ti hem çîçek a hem reyhan a. Êwa ti qal qiseyê dîwûnûn a, ti awir çimûn kênûn a. Êla dismalê dewestê xwertûn a, lêro lirî, lêro lirî, lêro lirî, zara vajirî. Dayê wez bermena zara vajirî, wez helena dalirî. Wera bîyo cûn cîger mi veşewe sê adirî. Êwa Zarec bîya bîn ez şima vînî. Dayê Zarecê mi bîya bîn ez şima vînî. Êwa Zarec perrena cardo yena. Na delalê ma kederon weko wena. Êwa ser kerîya denişena. Vengê bengî ser onena. Dayê zerê ma cahil û cir hewelena. Êna Zarec wes tu bîyer şerî deştê wunî. Êwa gerde Zarec pir altunî. Ya Reb aqil sarî mi bivînî. Mi nêzona Zareca delal kum ca vînî. Dayê wez bermeno zara vajirî, wez heleno bîyam rawadirî. Wera bîyo cûn cîger mi veşewe sê adirî. Ax lêro lîrî zere wejirî oy. Ê wa zere çim tu sîya gîlê tu surî ya. Wê ra bîyo beşna barî mi ra durî ye. Êla min yo zuna zere ja delal kum ca vînî ye. Mi aqil sarî mi bivînî ye. Ya Rab aqil sarî mi bivînî ye. Êla zere ez qirbo dayko baykê tu gawirî ye. Êla ti gureta wa kotî durî ye. Ya Rab pel mi çinî ez biperî. Ax semê zerejê xu bimirî. Ez semed rindê wê xu bimirî. Êla zerej wes tu bêr şêr bacarê wê Diyarbekirî ye. Ez yo dikûm xwe ra kerî ye. Tede alişverîş xu bikerî ye. We Rabîya zerejê mi bîya vînen yo zûn kum ca vînî. Ax lêro lîrî zere wajirî. Dayê wez bermena wa zere wajirî. Wez helena wa biyam ra wa dirî. We Rabîya cûrcî yer mi veşewan sîya dirî. Ax zere ra delal kota wa dirî. Ez feqîr û ez sewakirî.